ugeṭṭum, iḥemmel-iyi ujeǧǧig. Kra irebba icebbeḥ-as udem, iger-d ufus, igzem ilayat. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul ttulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-yennan ur yettfut. Ẓram a les jeunes, ilaq ad nmuqlet win yessnen ad ilɛeb abalu, ad t-id-awit si tournoi. Akka xir, neɣ ala? Bien. Ilmeẓyen n taddart-nneɣ akk ad nettwali dagi, Allah ibarek. Lameɛna, anwa ara d-naf 10 i ilaqen i lɛeb? Ẓram amek ara xedmet a Hmala, azekka ad d-nekkret, ad nṣubbet ɣer lestad, ad nwali d win yessnen ad leɛben, ad t-id-nawit. Yelha. Balu yettwalɛab deg unnar, mačči di tejmaɛt. Sslam ɛlikum. Sslam. Sslam. Amek a les jeunes? Qu'est-ce que c'est que vous cuisinez akkagi dagi, niɣ? Ad nejmeɛ les jeunes a Dda Wakli. Yelha, yelha ma nejmeɛ les jeunes n taddart-nneɣ wakken ad xedmen lewqam. Ad txedmem volontariat. Taddart atan tuɣal d asuki. Volontariat nexḍa-yas a Dda Akli. Aql-aɣ ad netturganizi une équipe, ad nelɛeb yiwet gar tuddar-agi, lfutbol, lfutbol a Dda Akli, lfutbol. Lfutbol a Dda Akli. Jeunes, tisistem tigar ilɛeben futbol. Aya dégage. Fulka, aya dégage syagi. Allez, fulka. Dégage. Les jeunes تاع آخر الزمان. Kac n lɛeb akked iɣimi, c'est tout. Allez, connard. Ad twaliḍ dadda-k Akli asmi ixeddem sserk. Ay, ay, yemma ttneggemmek. Xaḍaḍ-iyi. Anɛam, kecmet. Mazal ur tgineḍ ara? Iruḥ lḥal. Am iniɣ ṣṣeḥ a weltma. Qelbeɣ, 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 qelbeɣ. Yugi-k ad d-yas yiḍes. Iḍes? D ayen isehlen maḍi. Ẓriɣ kini. Qqel allen-ik, tḥesbeḍ izamar. Din din ad k-id-yas yiḍes, ad teṭṭseḍ am llufan. D tikti lɛali a Farruǧ. Dɣa tura mi d-mliɣ, ad xedmeɣ kan akka. Ahat ad ṭṭseɣ, ha. Muqel-it kan. Ana tḥesbeḍ d taqcict mecṭuḥen ad tmesxereḍ fell-i. Kemmini i d-yennan, qfel allen-ik, ḥseb izamaren ad teṭṭseḍ. Ẓer akini, ur tteffɣeɣ ara s texxamt-agi alamma yenna-yi-d gma ɛzizen acu tga. Farruǧa, amek dɣa twalaḍ ara acu yeḍran? Twalaḍ ara imir akked baba acu bɣan ad yi-xedmen? Bɣan ad yi-zewǧen akked teqcict ur ssineɣ ara. Kini ǧeɛleɣ zzman ibeddel. Ziɣ ar baba-m akked yemma-m mazal-iten am zik. D ṣṣeḥ. Deg wayagi tesɛiḍ lḥeqq. Lɛeqliya n medden akk tbeddel. Meɛna baba akked yemma mazal-iten am zik. Ini-yi-d kan, ur ttugad ara. Yella anta tessneḍ ɛni, ṣṣeḥ kan tt-id-ini. Oh, d kemmini a Farruǧa, d ayagi i d-ixuṣṣen. Zeɛma annect-nni akk n lweqt i tesɛeddaḍ di l'université, ulac anta tessneḍ. Aha kan, ini-as-d i weltma-k. Ala nekk ara k-ifehmen. Kemmini d tuḥrict. Dima tettfiqiḍ-iyi. U tiḥerci-nni-inem, ur sɛiɣ wi tt-isɛan akk. Ma ur k-fhimeɣ ara nekkini, anwa k-ifehmen? Ẓer akini, efk-iyi-d l'adresse, nekk i msefhamen akked yemma. Tebɣiḍ l'adresse? L'adresse, ruḥ ini-as i baba-m ad am-tt-id-yefk. Mačči d nekkini. Baba-m i tt-yessnen. Oh, ur fhimeɣ akk d acu teḥwaǧeḍ keččini. Acu i ḥwaǧeɣ a Farruǧa? Nekkini bɣiɣ ad zewǧeɣ akked teqcict ay ssineɣ nekkini. Akken ass-a d uzekka, ur sɛiɣ ara yid-s iɣeblan neɣ lmacakel. Ur xeddmeɣ ara am kra n werbaɛ. Widak-nni izewǧen deg unebdu, berrun di ccetwa. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ am widak. Ihi, ad tekkseḍ aɣbel i wul-ik. Taqcict i k-d-yewwi baba-k, d taqcict yelhan. Ula d-nniḍ. Ayen, ɛni tessneḍ-tt daɣen kemmini? Ih, walaɣ-tt yakan. Ih, efk-iyi-d l'adresse-ines, ini-yi-d anda i tezdeɣ, anwa d axxam-is. Akka meqqar ad ẓreɣ anda. S leɛqel-ik, s leɛqel-ik. Tura i k-d-iniɣ. Walaɣ-tt deg yiwet n tmeɣra, yerna tban-iyi-d d taqcict lɛali. Ah, ya Ferruǧa. Twalaḍ-tt yiwwas dqiqa di tmeɣra, ur teqqareḍ acek-itt d lɛali-tt. Lukan am d-iniɣ nekkini acḥal n teqcicin i walaɣ di tmeɣriwin. Ihi, walaɣ-tt deg yiwet n tmeɣra, yerna lukan twalaḍ acḥal tecbeḥ, d tabubit. Acu k-yesseḍsayen? Ulac i d-nniɣ ɛni? Ulac acu d-nniɣ. Acu kan, tesmektaḍ-iyi-d d yiwen wawal. Qqaren-t-id at zik. Teẓriḍ d acu? Ala, ur ẓriɣ ara. Ini-d kan, ay amɣar azemni. Qqaren-t: ur ttaɣ aɣyul di tefsut, ur xeṭṭeb taqcict di tmeɣra. Ẓriɣ. Keččini ulac wi k-izemren deg wawal. D ṣṣeḥ, yella wayagi d-tenniḍ. Twalaḍ a Ferruǧa? Ɣur-m ihi kemmi, ad tedduḍ yid-neɣ. Yerbeḥ a Dda Ḥemmu. Xas akka taɛebbuḍt-iw ur iyi-d-tefki ara dderya, sɛiɣ Masinisa am wakken d mmi. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Ɛelǧiya. Ula nekkni neẓra anti d-newwi. Ihi, msefhamet wway gar-akent, nekk ad ruḥeɣ, sɛiɣ ccɣel. Ruḥ ad isahel Rebbi. Ar taswiɛt, ncallah. Ncallah. Ini-yi-d, taqcict-agi tessneḍ-tt? Yenna-yi-d umɣar telha, tetturebba, d yelli-s n weḥbib-is. A d tamerbuḥt. Ncallah ad trebḥem fell-as. Lḥu-yas kan s leɛqel a Newwara. Dɣa imi i d-tenniḍ meẓẓiyet, rebbi-tt-id kan ɣef ufus-im. A fiḥel ma tweṣṣaḍ-iyi-d a Ɛelǧiya weltma. A yiwen Masinisa i sɛiɣ, mačči sin. Ma zreɣli-yi yiwet tiṭ, a s-iniɣ rnu tayeḍ. Aha tura, ah. Ad nsew lqahwa ula ɣer tismiḍ. A ccɣel ur yettfuk ara, a lhedra ur tettfuk ara. Ad tedduḍ ad nserbeḥ ṭṭhara? Anda-tt akka ṭṭhara-yagi, ur ẓriɣ ara. Tislit n Ṭawes n Ɛli. D aqcic wis sin imi tesseḍha. Tettalas-aɣ lxir, ilaq ad tt-nhenni. Ṭṭhara tamerbuḥt. Leɛquba ɣer zzwaǧ n Masinisa. Ay d-yeččar axxam d dderya, ncallah. Tesɛiḍ lḥeqq a Newwara, d arrac i yettcebbiḥen axxam. Acu k-yuɣen a Masinisa? Acu k-yuɣen ass-agi? Mačči am leɛwayed-ik. Ulac, yeɛdu kan yeɛya. Ḥusseɣ ccṭeḥ meqqar di tɛebbuḍt. Tura steɛfu ad yekkes. Ruḥ ma teɛyiḍ, ruḥ ad testeɛfuḍ deg uxxam, umbeɛd tuɣaleḍ-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ma walaɣ ur yeɛdil ara dagi. A Masinisa. Awa, mačči di ḥala, a Masinisa. Mačči di ḥala i deg telliḍ. A Naṣer, deg leɛnaya-k ɣur-k la salle tura, ad d-uɣaleɣ ad awiɣ Masinisa ar ṭṭbib. Iyya. Iyya, s leɛqel kan. Iyya. D acu i d-yenna lxir kan? Ulac ttqelliq ara iman-im, ini-d l'allergie. Atan yefka-yi ddwa, yenna-yi ttḥadar iman-im ɣef uɣebbar. Ncallah ala lxir. Anwa-t waka, la tessneḍ? Lxeqq leɛmer i walaɣ. Acu kan amzun ssneɣ. Ala slama-nwen a les jeunes. Acu d akka? Zɛma d ak, aql-aɣ nejmeɛ ciṭ iṣurdiyen. Tjemɛem iṣurdiyen? Zɛma fagi tewwim tabwaṭ-nni. Yelha, yelha ma tenwam ad txedmem lewqam. Lḥaǧa lɛali. Acu ara txedmem akka yis-sen iṣurdiyen-agi? Ad d-naɣ les balles akked les tenues, u tournoi akka d-ileḥḥun. Les balles akked les tenues? Ay, ay, dégagez syagi. Aya, leɛmer mačči d Rebbi ugadeɣ ad rẓeɣ fell-awen taɛekkazt-agi-nni. Ah ouais? Les balles akked les tenues. Truḥem-d ar dadda-twen akli awen-yefk iṣurdiyen, mačči tleɛbem lbalu. S iṣurdiyen n dadda-k akli ara tleɛbeḍ lbalu. Aya, dégage. Aya, dégage. Ad nɛeddi s asalon de coiffure-agi, ad s-nini tagi ma tesɛa idrimen ad ten-id. Ruḥ ẓer i Sidi Ḥmed. Nruḥ ad tt-id-wali. Nɛawen irgazen ur d-fkin ara, nwala-ten. Tilawin ad d-fkent. Ala kra tlawin xir n yergazen. Mačči di taddart-nneɣ ya ḥbib. Ruḥ ad tt-id-wali. Azul fell-am. Azul fell-ak, d kečč aya? Lɛeslama-nwen ay ilmeẓyen. Semmeḥ-iyi kan ma yella kra dérangeɣ-kem. Tura aql-aɣ nettpripari atournoi, nebɣa ad d-naɣ les tenues akked les ballons, ma yella kra tzemrem ad tɛawnem. Atournoi n lfutbal? Ih. Bien sûr, ad nɛawen ilmeẓyen-nneɣ. Tanemmirt-im. Ṣber dqiqa kan. Tanemmirt-im. Acu kan, ilaq ad ɣ-tt-id-tawim. Ah, wa, ncallah. Ur sbehdalem ara. Aseggas-agi, aseggas-agi, ncallah ad tt-id-nawi. Yerbeḥ. Tanemmirt-im, ṣaḥit. Kulci mebruk. Mselxir fell-akent. Lwerdiya tusa-d. Mselxir fell-akent. Acḥal agi ur kem-walaɣ ara, d lxir kan? D lxir kan atas. Acḥal akkagi gan tameɣra i lehl-iw dɣa ruḥeɣ. Dɣa ṣṣeḥḥa d lehna, leɛquba ar mmi-m. Iḥerz-akent i tesɛamt. Ɛni d acu i yeḍran ma akka tnejmaɛemt akk dagi? Asen-ɛlik s ḍher n mmi-s n mmi-s. Ihi kulci mebruk. Ihi semḥemt-iyi, ttales-iyi lxir. Ilaq ad ruḥeɣ ad s-henniɣ. Ihi ad kent-iɛin Rebbi. Ḥed wayeḍ. Ḥed wayeḍ. A nekk ḥayes. A lukan ad teẓreḍ acu d-tenna fell-as Lǧuher. Tenna-k mi tewweḍ ɣer lehl-is, taxxamt ad tt-tettekki tayeḍ, ad yili Rebbi d mmi-s. Ihi leɛqel ur tesɛi ara. D acu am iniɣ, ad tt-icfu Rebbi. Ur tezmir ad teṭṭef imi-s. Argaz-is sya, nettat sya. Ad ɣ-iṣṣer Rebbi, ncallah. Amin. I tura, sefhem-iyi-d amek ara xedmeɣ. Enlever neɣ sserḥeɣ? Ha tura jbed-iyi-t-id, ad waliɣ. Mselxir fell-akent. Lɛeslama axi. Qqim ad terǧuḍ cwiṭ, tura ad d-lhuɣ yid-m. Wellah ar ḥareɣ lukan tezwireḍ deg-i. Ṣber kan ciṭuḥ, tura ad d-awḍeɣ akka ad d-lhuɣ yid-m. Ruḥ ad teqqimeḍ, tura ssiwleɣ ad ẓreɣ ɣef sani tewweḍ. Ula d nekk wellah ar ḥareɣ, ilaq ad kem-ǧǧeɣ ad tezwireḍ. Ugadeɣ ur d-tettas ara. Azul fell-awent. Waqil nekk i tettraǧum. Ɣiwel tmeṭṭut-nni, atan tḥar. Acu i yettcebbiḥen s unesruḥ? Lhu-d kan yid-s. Azekka ad kem-d-awiɣ lgaṭu. Ad am-d-ḥkuɣ. Acuɣer akken tɛeṭṭleḍ? Lxir? Ruḥ, sɛan s am-d-bduɣ. Nekk lukan ruḥeɣ lebḥer, ṭṭef yeqqur. Acu ak-d-nniɣ a Nassim? Akka i yella lḥal. Attan teblaṭ-nni. Dagi kan. Acu k-yuɣen akka? Ah, wa txeṣreḍ akk taggara-agi, ẓriḍ. Kan ak-d-nniɣ acu yeḍran yid-i, twehmeḍ. Ṣṣbeḥ-agi mi wwḍeɣ ɣer lxedma, ḥusseɣ i tgecrar-iw feclent. Aqerru iqerreḥ-iyi. Din din ɣliɣ di lqaɛa. Lḥemdullah imi teffeɣ salamat ayen. Allah iselmek a Nassim. Iɛedda umɛellem, iwwi-yi ɣer polyclinique. Akken i wwḍeɣ ɣer tewwurt, yekkes-iyi uqraḥ, yekkes-iyi facal, ur fhimeɣ ara akk amek i yeḍra. Keččini ẓriɣ, teḍra-yi deg ccɣel n win akken iḥussen tuɣmest-is. Asmi iwala-t le dentiste yeḥla. Ala xaṭi a Nassim. Ayen yeḍran i nekkini, ulac umi yeḍra akka uqbel. Aha, aha, ḥku-yi-d, aha. Xaṭer atan qrib ad tesḥasseḍ yid-k. Mi wwḍeɣ akken ar tewwurt, mlaleɣ-d yiwet n teqcict. Acḥal tecbeḥ. Ad s-tiniḍ d tin akken i ttwaliɣ di tnafa. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Smeḥt-iyi, ur wen-gezmeɣ awal s tamemt. Anɛam, d acu tebɣiḍ? A weddi, ur stufaɣ ara. Aql-iyi ṛwiɣ tazzla. Acu tebɣiḍ, lxir kan? Ur d-rwin iyi les jeunes-agi n taddart. Cfiɣ zik, akken i k-d-iṣaḥ umkan di l'équipe n taddart, ilaq ad tiliḍ d lxeṭṭaf di lbaḍ. Ah, d ṣṣeḥ. Ma xuṣṣent tedmarin-ik, ɣas tuɣaleḍ d asupporter. Ula d les supporters ulac. Wama imlaɛben. Annect-agi akk n yilmeẓyen, ad teqqareḍ ulac wi yelɛaben lbalun. Ɣef annect-agi i d-usiɣ ɣer ɣur-k. Twalaḍ wigi akk ad tettwaliḍ yakk? Ulac wi iṣelḥen gar-asen. Ɣef annect-agi nniɣ-as ad tleɛbeḍ yid-neɣ. Ak-iniɣ kan tidet. Nekkini nnan-iyi-d. Acu kan, ur cukkeɣ ara ad leɛbeɣ. D ayen ur nezmir ara nekkni i lbalun. Keččini akk Nassim, mazal neḥwaǧ-iken di l'équipe. Ḥaca kenwi mazal si les anciens. Ah, ruḥ ay aḥbib, ruḥ. Ma teǧǧa-k lḥaǧa, ɣas eǧǧ-itt. Iɛedda-k zzman, ah, semḥ-aneɣ, ah. Ma acu teḥwaǧem lemɛawna, aql-aɣ dagi. Ma d lɛeb, ur cukkeɣ ara. Yerbeḥ. Ma yella kra ḥwaǧeɣ ad ak-d-nini. Ih, ǧǧiɣ-awen-d lehna. Ṣaḥit. Tanemmirt. Awi tayeḍ. Mazal-aɣ nekkni di lbalun. Lɛeb lbalun. Ah, tixer-ik, tixer-ik. Ha, kemmel d acu i d-tenniḍ? Tettwaliḍ-tt di tnafa. Amek akka? Ah, nniɣ-ak, lukan mačči d amɛellem-nni i ṣelḥeɣ, tili ad tt-tebɛeɣ, ad waliɣ anwa d axxam-nsen, anda i tezdeɣ, wi tt-ilan. Ak, atan bdiɣ ttamneɣ belli tenɣa-k lxedma n restaurant. Yenɣa-k lqelyan a winnat. Ala win yewten d win yettewten i iḥulfan s tiyita. Wellah ma fehmeɣ-k. Ala keččini i d ameddakel-iw di taddart. Mi d acu mkul ass tettaseḍ-iyi-d s wudem nniḍen. Kečč ur yi-tefhimeḍ ara, nekk ur k-fhimeɣ ara. D annect-agi i ɣ-ǧǧan d imeddukal almi d tura. Aha, aha. Amek ara nexdem? Ilaq ad nruḥ ad tt-id-nnadi. Ilaq ad d-afeɣ anwa d axxam-nsen, anwa d imawlan-is, anwa d baba-s. Annect-agi, amek akk? Dadda-k Nassim atan da. Ad tili akka, tawezlant akka di lqedd, talemmast. Acebbub-is d aberkan, tamesrart, allen-is d tiberkanin, am uɛeqqa uzemmur. Nassim, acḥal tecbeḥ. Acu ak-iniɣ, ẓriɣ. Aha, aha, kker ad nruḥ ad tt-id-nnadi. Seg wid ifut lḥal. Ilaq ad tt-id-naf. Anda ur bɣu tella. Ala tafin ara tt-id-naf. Akked dadda-k Nassim. Ad tt-id-sɣeḍleɣ seg igenni neɣ si lqaɛa. Dagi kan a mmi, ṣaḥḥit. Dagi kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dagi ad qqimeɣ ciṭuḥ ad ɛfuɣ. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Ihi. Newwara ayagi. Ata ǧehdent tqejjirin-im. Tgerrzeḍ cwiṭ atas. I kemm a Newwara, amek telliḍ? Ɛyiɣ seqsayeɣ fell-am. A fell-am isal lxir. Mel-iyi yelli-m amek tella, ur tt-yuɣ wara? Susem kan a Newwara weltma. Wellah ar skud ur telli ara deg uxxam-is ma gerrzeɣ. Ɣas ur ttqelliq ara iman-im. Ad yuɣal ad d-yas lmektub-is. Ɣur-m i leɛnaya-m a Newwara weltma, ma twalaḍ abɛaḍ ixeṭṭeb ma ur iyi-d-tceggɛeḍ. Ɣas kkes aɣbel. Ma yella wi ẓriɣ yettnadi, ad am-t-id-ceggɛeɣ. Taqcict tessneḍ-tt, ur tesɛiḍ acu tt-ixuṣṣen. Ḥaca ciṭuḥ n zzher. Ulac uɣilif, ur ttqelliq ara akk iman-im. I Ferruǧa, amek tella? Lxir fell-akent. Lɛeslama. Lɛeslama. Ǧeɛleɣ-kem tewwḍeḍ s axxam. Ziɣ mazal-ikem dagi ttnaṣfa n ubrid. Dayen, mmugreɣ-d Newwara, aql-aɣ ara nemmeslay ciṭuḥ. Nniɣ-as ma tesɛa ciṭuḥ n lebṣel ad iyi-t-id-tefk. Ad t-weṣleɣ s lbuẓu, ad t-weṣleɣ anda akken i yi-ixuṣṣ. Dɣa, a Ɛelǧi, ur testufaḍ azekka i tɛawneḍ cwiṭ i tebḥirt? Ncallah. Ad d-tɛeddiḍ siwel-iyi-d. Ula d nekk aql-i tqellqeɣ. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ihi nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ǧǧiɣ-akent lehna. Ruḥ d wayeḍ. Rebbi. Lɛib win yettakren neɣ win yeskiddiben. Wamma lxedma, akken tella telha. Mačči d yiwwas neɣ sin i d-yekkiḍen ṣṣerf-ines. Ad ttḥussiɣ iman-iw ur nfiɣ ara. Ala lmakla tguni. Masinisa, mačči d annect-agi i t-id-qesdeɣ. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Nasser? Aha ziɣ ferreɣ-iyi-d ul-ik. Ah, lukan ad teẓreḍ. Bdiɣ ttasmeɣ seg-k. Yerna. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Bdiɣ ttasmeɣ seg-k. Taɣra. Tesɛiḍ axeddim, terniḍ tameṭṭut. Wamek, acu ara k-yini umeɣbun meskin? Icban kan. Muqel, tameṭṭut ad tt-id-ttnadiɣ, mazal ur tt-ufiɣ ara. Wala keččini, lḥemdullah, ulac acu k-ixuṣṣen. Aṭas i tufiḍ. Yerna, ala kečč i tesɛa yemma-k. Apansyu n baba-k ad k-id-kfeɣ. Ih, bɣiɣ ad ɛaceɣ tamɛict am nekkini, am tizyiwin-iw. Bɣiɣ ad ttkaleɣ ɣef iɣallen. Win ara k-d-isellen akkagi, ad s-yini ḥqer-ik zzman. Ah, tamɛict yecban tagi, umi ara sriɣ. Fkiɣ-ak-tt. Mkul ass, kif kif. Ttwaliɣ iman-iw, tif-iyi zzayla, ad tenfeɛ xir. Ad ak-d-fkeɣ yiwen ṛṛay. Iwwan ad teffɣeḍ si taddart. Ad tnadiḍ lxedma berra. Ahat din i yella lmektub-ik. Ad kečč, a tigi yeɣran. Tuyerna, tamḍiqt-ik mačči di taddart-agi. Wamag nekkini, wellah ma zemreɣ ad ǧǧeɣ yemma weḥd-s. Ɛni nesra-k-d wawal a Nasser? Akken akka ṣṣeḥ ula d nekk. Wellah ma zemreɣ ad ǧǧeɣ taddart-agi. Atayen wulfeɣ-tt. Wulfeɣ icerfan-is, aɣebbar-is, tineqlin-is. Yerna taswiɛt-agi mazal ur tedri ara yemma s ccer. D acu kan, tettuḍ yiwet n lḥaǧa ur tt-id-tenniḍ ara. D acu-tt? Tiḥdayin-is. Azul. Aya dɣa nɛeddi s axxam. Uqbel ad nɛeddi, sax. Ad nruḥ ad nẓer yemma, syin ad nruḥ sani k-yehwa. Azul. A wlidi Nassim, nekkini ur thennayeɣ ara. Ur thennayeɣ ara mi ufiɣ-d axxam anda tezdeɣ teqcict-nni. Ruḥ kan a Masinisa. Ala nekkini i yeẓran d acu i yuɣen ul-ik. Aya, aya. Acu tseppnu ur d-yeḍfer azay? Normalement d tameqfult. Ah, yugad Rebbi cedhaɣ-tt. Ad neglu s yiɣi, ad nruḥ srid s axxam. Tixras, kulci ihegga. Aya, aya.